Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja mongolbar, 23 tarík Epril, 2019. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Ajmir. Foila cúrut sai aijjar hóboror surhi ókkol. Reuters reporter duní zonor ahéri afiló batil goijjé Bormar Supreme Court-e. BJP-r garí ekkánot bom hámla Mongdot. Bangladecór Ruáingga kemot sófor goríbou UN ejensir zimmadar ókkol. Ruáinggar mosálar hámicar hál saádde bóli hoiyé Burunair baccáye. Bidecór hóboror surhi. 6.1 takotwala búsale hafaiyé Uttor Filipinore. Hóboror kúlasa. Duniyair mochúr hóboror ejensi Reuters Bormar híssat ham goittó de Ko Aung edde Ko Kyaw Soe-ye Bormar militari ókkole Arkanor otoni koum Ruáingga ókkolore jenosaid goijjé de híinor hákikot duniyair muúntu zahér goijjíl de híanolla dimokresir nam di Bormat hókumot gorédde NLD-ye militarir hotá loi Reuters reporter duní zonore gereftar gorí bout mac adalotot tulalama gorí baade ahérittu tará decór kúfiya kanun báinge hoi hítarare 7 bosóror dóre ziyól maijjé. Ziyólor fáisala ói baade kanun motafeke Reuters reporter duní zonor ukile taráre behosúr hoi sabit gorí taráre ziyólottú niyolai loibolla ar noóile tarár ziyól homaibólla Bormar adalotot afil goijjíl. Lekin 2 mac baade adalotottú tarár afilore batil gorí félai. Híyar baade gelde macot Bormar Supreme Court hoóde órottokar adalotot Reuters reporter duní zonor ukile aró ek mottó afil goijjíl de híinor ahéri fáisala aijja fúnaibar thaim accíl. Lekin aijja fáisala fúnaiyé de híbato Reuters reporter duní zonor ahéri afil aró ek mottó kourtottú batil gorí diyé. Ahéri acá raikkíl de Bormar órottokar adalote yó aijja Reuters reporteror afilore batil goijjé de híane bicí zohóm diyé bóli Ko Kyaw Soe-r bouwe adalotor fáisalar baade sukór faní loi reporter ókkolore hoiyé. Aijja Bormar Supreme Court-or fáisala híane fura Bormat midiyar azadi borbad gorí félaiye bóli afil goijjé de ukile kourtor fáisalar baade hoiyé. Bormar jenosaid goróiya militari ókkole Arkanor otoni koum Ruáingga ókkolore jenosaid gorédde híin loi uddúa decór oinno oinno state ókkolot odor baáre insáni hók maçi gorédde híanolla fura Bormat Borma noóde koum ókkole átiyar dóri Bormar militarir fisáli fori zeddúrot fa héddúrot taráre nicána banar. Gelde 5 mac lóti Bormar jenosaid goróiya militari adde Mok átiyar dóijje de dhái er mazé larái solédde híbato Mok átiyar dóijje de dháiyor membar ókkol am Mok boni bout militari ókkolore nicána banai mari félaiyé de asé. Héndilla gelde hailla biínna yó Mongdor uttore Ziyong Hali adde Kuñir Halir dháke BGB-r garí ekkánore nicána banai dhoóñr main bom fuçaiyé de hían fakka bóli BGB-r zimmadar ekzone hoiyé. Ze hámala uwát BGB ekzon gáil óiye, lekin hámala híba hontará goijjé hían aijjó fakka gorí nofaré bóli BGB-r zimmadar híbaye hoiyé. Arek dhákottú BGB-r garíre nicána banai bom fuçaiyé de híbar vidiyo fail uggúa social midiyat fakka de híbar hotá mozin hámala híba ARSA-ye goijjé bóli hoiyé. Mongdor uttore túramura Ruáingga ókkol asé de hítarar héçe gelde hailla hámala noóibar hoyek din age lóti 17-or uore BGB militari loidde oinno fous ókkol fara zai gór cek gorér bóli Mongdottú hoiyé. Ar gelde haillar hámalar híba bazái di BGB adde militari ókkole nuwa operecon cúru gorí basi asé de Ruáingga ókkolore toziya dibou de híano dhorar bóli Mongdottú hoiyé. Bormar zalem militari ókkolor jenosaidor zoriya mojburi Bangladec sáhara luwa foijjé dé 13 lak foijjonto Ruáingga ókkolore emdadi modot gorédde tonzim ókkolor bútottu UN ejensir zimmadar tinzon soledde háftat Bangladecor razdán Dhahat sofor gorí hókumotor uorottakar zimmadar ókkolloi mitin goríbar asé bóli Bangladecor hókumotor torfóttu hoiyé. Hókumotor zimmadar ókkolloi mitin gorí baade UN ejensir zimmadar hín Koksbazaror elakat sáhara luwa foijjé dé Ruáinggar kemot zaibar asé bóliyó hoiyé. UN or zimmadar tinzone Ruáinggar mosolar babote Bangladecor hókumotor zimmadar ókkolloi mocora goríbo dé híbat Prime Minister Sheikh Hasina, Foreign Minister A K Abdul Momin loi uddúa oinno taallukat goré dé zimmadar ókkolloi mitin goríbar asé dé bóli UN Secretary General Antonio Guterresor hotá hoibar ejazot asé dé Stephene hoiyé. UN ejensir zimmadar tinzon Bangladecot sofor goríbo hoódde héçe bútore UN High Commissioner for Refugee, UNHCR or Filippo Grandi, International Organization for Migration, IOM or head Antonio adde UN Secretary General or tole asé dé Humanitarian Affairs or Mark sofor goríbo dé bóliyó Stephene hoiyé. Zetará aiyédde háilla buidbar din Bangladecor razdán Dhahat foóñsi, híntu arek motto kemot zaibo dé bóliyó hoiyé. Bormar militari jenosaidor zoriya Bangladecot mojburi sáhara luwa goi foijjé dé Ruáingga ókkolor hámicar hálor zorurot óiye bóli gelde háilla Bangladecor Prime Minister Sheikh Hasina Brunair Bacá Hasanor loi mitin goijjé dé otót Brunair Bacáye Prime Minister Sheikh Hasinare hoiyé. Bangladecot sáhara luwa foijjé dé lak lak Ruáingga ókkolore izzot hefazotir sáte wafes Arkanot foóñsaibolla beggúlunottu mehénnot gorón sá bóliyó Brunair Bacáye hoiyé. Bangladecor Prime Minister Sheikh Hasina adde Brunair Bacár mitinot Ruáinggar mosola hál goríbolla ASEANor cámil bicí zorurot bóli Prime Minister Sheikh Hasinaye mitinot hoiyé dé híyanor juwabot Brunei adde ASEANe Bangladecore modot gorí zaibo dé híyan Bacáye fakka gorí hoiyé bóli Bangladecor Foreign Secretaryye mitinor baade riportar ókkolore hoiyé. Bidecor hóbor. Gelde háilla Filipinor razdán Manilattú 60 kilomitar uttor foccime Pampanga elakat 6.1 takot wala busal giyé dé híbaye agagura háfaiyé bóli hókumotor torfóttu hoiyé. Ze busalot e foijjonto 11 zon manúic mara giyé dé híyan fakka gorí cótor uore manúic gáil óiye dé asé bóliyó hoiyé. Busal híbat bicí bilding ókkol báñgi giyé goi dé héçe bútore aró bout manúic tákit fare, ziínoré tuaibólla basai loide dhaáiye ham gorí zar bóli mosibot ailé basai loide dipartmentor zimmadare hoiyé. Hóbor furaibar age aijjar hóboror surkigín aró ek motto sai. Reuters riportar duní zonor ahéri afiló batil goijjé Bormar Supreme Courte. BJPr garí ekkánot bom hámla Mongdot. Bangladecor Ruáingga kemot sofor goríbo UN ejensir zimmadar ókkol. Ruáinggar mosolar hámicar hál saádde bóli hoiyé Brunair Bacáye. 6.1 takot wala busale háfaiyé uttor Filipinore. Aijjar hás hóbor óilde eddúr, ar Vision sóiya ókkol bekkúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.